Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 31 kaw na 35 hta na rai nga ai. Shanhte gaw gat hkan dung let, tsun hkat ai ma kaji ni hte bung nga ma ai. Nanhte a matu anhte sinpyi dum ya ga timung, nanhte ka manawt ai n galaw myit dai. Anhte sharung shayawt timung, nanhte n hkrap myit dai. Kaning rai nme law nga yang, Yawhan baptista du sa nna, malu masha n sha, tsabyi mung n lu ai nga nga yang, shi nat kap ai wa rai nga ai, nga nna nanhte tsun myit dai. Masha Kasha du sa nna, malu masha sha nga, lu nga yang, yu mu, ndai wa gaw, sha marin ai, sha ginru, tsa ya, kang hta ai hte, shi hpyi mara kap ai ni a manang wa hpe yu mu, bai nga myit dai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe di sumru yu shaloi e, anhte shinggyim masha hta e hpan hkum sumhpa nga nga ga ai n rai a ni? Rai yang, nkau mi gaw shawng kaw na mung n sa, bai hpang kaw na mung n hkan nang re ai, jahkan hte bung ai masha hpan mi nga ai re. Bai nkau mi rai yang, kaga masha ni hpe galoi mung kaja ai hku n mu mada chye, galoi mung mara shagun tsun jahpyak na sha nga chye ai ni, wuhpung uhpawng shagu hta nga nga chye ai. Rai yang e, tinang gaw kaga masha wa hpe n kaja ai lam lu tsun dat ai shaloi, na la ai ni gaw kam yang she kam na, lu hkap la yang she hkap la na, dai gaw n jaw n teng na re. Kaja sha jaw ai teng ai langai mi gaw, tinang gaw masha ni a n kaja ai lam hpe tsun chye ai wa re ngu ai gaw, shi gaw nang hpe atsawm sha tatut hta chye mat wa ai re. Shing rai, lam ni hku na tsun ga nga yang e, myen ga malai hte maren, tinang a lam tinang hkrai sha tsun hpyan dan, tinang a magyi hpe tinang hkrai hpaw lahtum ai nga ai ga malai nan rai nga sai. Dai majaw, anhte a n-gup shinglet hpe n lu chyinghkang ai rai yang e, Madu daw jau shakut nga ai mai kaja ai lam ni mahkra gaw, zaibru ntsa, hka jaw bun ai hpa nga ai hte maren, kaman lila byin mat na sha rai nga ai law.